Changsatai anga na·simangko ia angni gitalgipa channel-ona anga na·simangko rimchaksotaia. Na·simang nienga Jangginrama TV. Anga da·alde na·simangna soldi man·ako namatani cholni gimin na·simangna anga skiatgen aro maidake soldi man·aoni naljoke dongna nangachim iani gimin anga na·simangna da·alde ra·baenga. Na·simang video-ko skip ka·gija joljol niangbo. Na·simang soldi man·genchim ong·ode, na·simang ia chichian, na·simang ta·rake na·simangni soldi man·ako namatna gita man·gen. Na·simang ia chiko ritbo, name rite ding·atemingna, ra·chakanio, dal·kala ra·chakanio na·simang ra·chakbo, ong·jaode ia chona batirango ra·chakgenchim ong·ode ka·sinngaigen, uni gimin bang·kale chakgipa ra·chakanio na·simang chiko, ding·gimin chiko na·simang soldi man·genchim ong·ode, na·simang dike ia chini ding·ani biba sadugipako na·simang gingipbo nike. Ia nike gingipbo, na·simangni soldi man·a nama namjana kingking na·simang nike dakbo. Ta·rake namaigen, salgni, salgittamrang dakgenchim ong·ode na·simang antisa man·gipakoba salgittamrangon na·simang namatna gita man·gen. Unigimin ian ta·rake soldi man·ako namatani cholde ia chi ding·ako ritemingna gingipanian ong·a. Unigimin na·simang soldi man·ode, nike dakaibo, mongsongbatede bi·sarang soldirangko man·a. Dal·arangba man·aia, unigimin na·simang ian dake soldi man·ako ta·rake namatna gita ia chi ding·achi man·gen. Aro ia soldi man·aoni an·ching maidake naljoke dongna gita man·gen. Na·simang ding·miting somoio ka·singipa chirango augenchim ong·ode na·simang ta·raken soldi man·gen. Aroba mikkarang watchakgenchim ong·ode, iarangchiba an·ching soldirangko man·na gita man·a. Aro ka·singipa chirangko nang·ni ding·miting somoirango ring·atgenchim ong·ode, nang·ni be·enna ka·sinako man·ode, uniba soldirangko man·na gita amaia. Aro na·simang rama re·miting somoirango a·dimo dipingarangko na·simangni gingtingchi gingipgenchim ong·ode, unoba nengrae soldirangko man·na gita amaia. Unigimin rama re·miting somoirango na·simang mask-rangko gane re·na man·ode nama. Unigimin iarangan soldi man·aoni naljoke dongani cholrang ong·a. Unigimin na·simang angni video-ko na·simang namnikgenchim ong·ode na·simang like ka·e, subscribe ka·e, aro share ka·atbo, aro notification na·simangona sokangsona man·na gita all sikdepe na·simang donatbo. Na·simang ia video-ko bon·e nihanigimin na·simang sakantikon anga mitela.